Buzdolabı 7/24 sürekli çalışan bir beyaz eşyadır. Elektrik faturasında en çok elektrik maliyetini arttıran kalemler arasında yer alır. Hep beraber bir buzdolabının günde, ayda ve yılda ne kadar elektrik enerjisi maliyeti oluşturduğunu inceleyelim. A+ etiket değerine sahip, yılda 382 kWh enerji tüketen buzdolabının enerji maliyetlerini günlük, aylık ve yıllık olacak şekilde detaylı olarak açıklamaya bırakıyorum. Dünya Tüketim Günü'nde buzdolabımızın kapağını ne kadar az açarsak tüketimimizi azaltmış oluruz.